No̱ŋ yɛ ruac ɛmɛ. Banɛ ruac kɛ tin kɔn ti lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran. Go̱o̱r jɛn ɣöö tëëkɛ lär ti dee yɛn kɛ liŋ. Kɛ lär tin banɛ liŋ kɛ nhiam kɛ tin tuɔɔk rɛy wec kä Juba. Jɛn da̱a̱n go̱o̱r bɛ nyuak yɛ kɛɛl. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri jɛ support. Nɔ deri support deri jɛ aŋuni. Mi dɔk deri support deri gɔaa ɛlɔ̱ŋ ko ɛn supporting kɛ channel ko ɛ motivate ko to ben lɛr ben kalat gua̱a̱th mɛni. Jɔ go̱rɛ bä nyuak a kɛl gua̱a̱th mɛ lɛr mi ca lat rɛy wec kä Juba. Okay, banɛ kulɛ ruac kɛ ti kɔ̱kiɛn. Rɛy wec kä Juba, tëëkɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th mɛ. Ɛnɔnɔ. Ca lat wä nɛnɛ. Ɛn walɛ ca dec Uganda People Defense Force, UPDF. Uganda People Defense Force, dec ni kɛn wa ca kɛ nɛn kä Seven Day Roundabout. Kɛn, wä kɛn, kiɛ naŋ kɛ Bilpam. Bilpam ɛ headquarter duŋ dec ni South Sudan. Ca nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kɛ lat ɣöö ca kɛ naŋ ɛn walɛ, wa jäl kɛn kɛ truck ni ti cuɔp kɛ 37. La thurbil di̱t kɔn. Ɛnɔ, dee kɔn cɔl UD, kiɛ thurbil di̱t dan mi la di̱ny la ka kap kɛ jɛ. Thurbil 37, ca lat nɔnɔ. Wa kɛ thurbil tɔ̱tɔ̱, wa kɛ thurbil ji̱ Pan Africa Transport. Wa kɛ nɛy ti kɔn naŋ kɛ di̱n Uganda, kɛ Bilpam. Bilpam ɛ headquarter kiɛ dhɔ di̱ny ni rɛy wec kä Juba ŋäc kɔnɛ. Jɛn gua̱thdan ti diaal ti kɛ thi̱n. Jɛn gua̱thdan ti di̱ny diaal ti kɛ thi̱n. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th mɛ kuac kɛ mi naan wä kɛn lat ɛn wi̱nɛ mi, but thil update mi cɛn jek. Kualɛ jiök yɛn ɣöö ca di̱ny ni Uganda, UPDF ca kɛ naŋ kä Bilpam, rɛy wec kä Juba. Ɛn mɛ wä kɛn lɛl kä Bilpam wä ti ka̱n tharɛ ka̱n ni ŋa̱c. You know, bia ŋa̱c inɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan canɛ ruac kɛ ji̱ kui̱ Tiger Division. Ji̱ Tiger kɛ gua̱a̱th ëëdan wa run ɔ dee kä wec gua̱thdan ɛn tekɛ thi̱n. Gua̱th ɛ gaŋ kɛn Kiir Mayardit thi̱n kiɛ Salva Kiir Mayardit. Gua̱th ëëdan. Mëë ca Uganda People Defense Force ca go̱r ɛn ɣöö kɛn dee kɛ deploy gua̱th mɔ kiɛ dee kɛ lath gua̱th mɔ. Duundɛ ɣöö cu kɛn ɛ lo̱k. Dee wee jɛ nɛ cia gua̱th tɔt cia liŋ thi̱n ɛn ɣöö ci kɛn show ci kɛn ɛ la̱t. Show ëë ci kɛn ɛ la̱t cikɛ bɛ raar kɛ mɛ kiɛn di di̱t ti nyoth kɛn kɛ. Ɛn wen ɛmɔ, thilɛ information adiɛn mɛ ca nyɔk ŋun kɛ kui̱diɛn duundɛ ɣöö mɛ ŋäc kɔn ɣöö nɛnɛ. Ɛn dee ni Uganda People Defense Force ka rɛy wec kä Juba. Kä ramdan kukɛ lath rɛy wec kä Juba, ɛ wut cɔal kɛ mɛ Bol Mel. Ɛ Bol Mel ɛmɛ lɛt mi ce̱tkɛ nɛmɛ jɔwä mɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn a liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca ji̱ lat kɛ jɛ. Tëë mi go̱o̱r lo̱ŋ ɛn ɣöö dee yɛn a ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr rɔ diɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr mi ca lat ɛ ja̱a̱ŋ, mi go̱o̱r dee yɛn a liŋ bä. Kɛ nhiam, just luaac kä mɛn cia liŋ kä lɛr nhiam, kɛ kui̱ nɛn kɔn ti la Nuɔ̱ɔ̱ri, nɛy ti 41 ca näk, kampany jiaar, kɛnɛ dhɔr cɔal kɛ Cuɛbet. Näk kɛ ja̱a̱ŋ, nɛy 41 kä Nuɔ̱ɔ̱ri ti ca näk, pan kɛ cäŋ 28, kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Ɛ lɛr just luaac ɛn mɔ. Nɛy kɔn tɔni kɛn, kɛ ji̱ Nyagasa kiɛ nɛy ti kɔn ti la kuän la jɛ a kɔakɛ. Nɔmɔ go̱o̱ni jɛn wä bia jɛ ŋa̱cä mɛ daan lɛr rɔɔdɛ. Cɛ lat kɛ lɛr daan pay wä gua̱a̱th mɔ, you know, kua̱ri many yɛ kɔ dɔ̱ŋ mɛ kɛn iliŋ bi ŋa̱c inɔnɔ. Nɛy ti kɔn nak kɛ nɛy kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ nak kɛ nɛy kɔn, Nuɛri nak kɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ, kɛ duɔ̱ɔ̱m guic kɔn ɣöö kɔn mɛt kɔn, kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kiɛ nɛy ti kɔn mɛt kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛ lat kɛn ɛn ɣöö kɛn thilɛ kɛ riɛk kɛ ja̱a̱ŋ ni kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ti nak kɛ Nuɛri. Right now, deri jiɛn kɔn nɛy ti jiɛn kɛ rɛy wec kä Juba, ci kɛn wä ɛ pany jiaar, cua yu pɛth dee duɔ̱p ti kɛ rɛy border kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. But please, thilɛ mi cua li ɣöö i̱ mɛt ikɛ ja̱a̱ŋ. Dhɔran kɔn Nuɛri thilɛ ɣöö mɛt ikɛ ja̱a̱ŋ. Okay? Mi ca ji̱ jek, as long as ɛ ji̱ Nuɛr, ba ji̱ dhil moc kɛ riɛk. So kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛn, ti diaal ti dee yɛn kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran ti dee raan, dee rɔɔdɛ gaŋ kɛ kɛ. So jiöth ɛ ti kɛ ti go̱o̱r ɛn ɣöö dee yɛn kɛ liŋ. So kɔn ɣöö kä lɛr dan ruac kɔn kɛ kui̱dɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr a ruac kɔn kɛ kui̱dɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ duŋ wut ɛmɛ cɔal ɛmɛ Bol Mel. Ci kɔn thuɔ̱k kä lɛr ɛ nhiam, lɛr ɛ nhiam canɛ ruac kɛ kui̱ UPDF, Uganda People Defense Force, ɛn ca naŋ rɛy wec kä Juba. But tɛ ruac kɔn, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ti Bol Mel tëë kuɛrɛ kɛ jɛ, tëë kɛ jɔw mi ca lat, wuni ja̱a̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Wuni ja̱a̱n ɛ kɛn nɛnɛ, ɛ kɛn ci kɛn mɛt kɛ Bol Mel. Ci kɛn mɛt kɛ Bol Mel, ci kɛn jɔw mi ci kɛn ɛ lat. Ɛ kɛn Bol Mel, ta̱a̱ dan bɛ ti kuɛrɛ kɛ jɛ, ɛ ni mi cɛ Nuɛri, cɛ kɛ kuɔth, kiɛ ci Nuɛri kɛnɛ ja̱a̱ŋ, cɛ kɛ kuɔth, kɛ bi ko̱r bɛ ti thi̱n, bɛ kulɛ ti wi̱i̱ kɔam. Thil duɔ̱ɔ̱p mi bi Bol Mel bɛ ti wi̱i̱ kɔam kɛ jɛ, ɛ ni mi cɛ Nuɛri cɛ kɛ kɔn kuɔth kɛ ja̱a̱ŋ. Mi wä Nuɛri wä kɛ ti ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ, Ɛ jɛ duɔ̱ɔ̱pdan bɛ ti wi̱i̱ kɔam kɛ jɛ. Ko ca lat wä nɛnɛ wa lo̱k kɛ jɛ ɛ ja̱ŋkiɛn. So kɛ kui̱c ɛmɔ mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ ti wi̱i̱ kɔam kɛ jɛ, duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam ɛn ca ji̱ kɛ ɣöö bɛ ko̱r bɛ jɛ bɛ ŋot kɛ mi rɔm ɛ jɛ thi̱n kam Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ. So bɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱th mi bɛ ruëc kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Diɛw jɛ ci kɔn diaal mëëdan ɛ ci cuɔk can jɛ ŋa̱c. Bol Mel ni mëë kua jɛ kuany kɛ pay rɛw bɛ kɛ pay diɔk. Ni mëë kua jɛ kuany ala first, lat yɛ kɔn lat kɛ wut ɛ kɔ office dɛ la vice president duŋ South Sudan. Mëë nhiam mi kɔn lat kɔn näŋ ni Nuääri rɛy wec kä Nasir kɔn tuɔm ni ko̱r. This is the first thing mëë cɛ lat. Ko̱ri dan ci tuɔɔk cia ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ Nuääri ŋuan ikɛn ɛ näk ɛlɔ̱ŋ rɛy kä Juba kɛ ta̱a̱ dan ci riɛk cɛ tuɔɔk jɛ. Jɛn the first task mëë cɛ ɣɔ̱n ɛn ɣöö bɛ lat. Ko jɛn wa tëëkä prototype, tëëkä testing phase ɛn jɛn wa ŋot ɣɔ̱n kɛn jɛ mi derɛ ko̱r Nuääri derɛ jɛ luäŋ. A lo̱ derɛ Nuääri derɛ kä joc. Jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛ cɛ kɔn diaal silent kɔn i̱ kɔn la Nuääri. So ci kɛn diɛɛr nɛy rɛ näk kɛn kɛ mɔ, näk kɛ jɛ gat, näk kɛ jɛ ram mi di̱i̱t, wherever mi te gua̱th ma as long as a Nuäär. Bɛ dhil näk kɔ jɛn bɛ kulɛ te wi̱i̱ kɔam. Ci ja̱a̱ŋ a lar wä nɛnɛ Bol Mel ca jɛ nhɔk a ja̱a̱ŋ. The only way dan bɛ ja̱a̱ŋ bɛ kɛ mat kɛ rɔɔdɛ kɛɛl ɣöö bɛ ko̱r ɛmɔ bɛ ja̱ ti wanɔ. Jɛn the only thing bi ja̱k ɔ bɛ ti kä power kiɛ bɛ ŋuɔ̱t wi̱i̱ kɔam ɛmɔ. Thilɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn mi Bol Mel bɛ ti wi̱i̱ kɔam kɛ jɛ gɛr ɣöö bɛ Nuääri bɛ kä kuɔth kɛ ja̱a̱ŋ ci kɛ mi lɛt ɛn tämɛ. Can ji̱ nɛn already ni ɣöö ca nɛ kɔn nɛ kɛn ca nɛ ram kɛl kä ruacdɛ jɛn ci kɛn ɔ kä nɛ kɛ ja̱a̱ŋ. So right now ɛn tɛɛrɛ mɛ bɛ Bol Mel jakä bɛ ti wi̱i̱ kɔam ko bɛ deny bɛ ka jäkä ɛn ti ko̱r mɔ ti thi̱n. Gua̱thdan ti Nuäär ti kɛ thi̱n canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö target diɛn ci kɛ Nasir ci kɛn a däk jɛ ci kɔn ruac kɛ jɛ kɛ guäth ti ŋuan. Right now ko̱r thi̱n kä Fangak ŋäc kɔn mi dan lɛ rɔɔdɛ thi̱n ko̱r thi̱n kä Panyijiar. Nuääri kɔn in kɔn la kua̱r ŋot a bit kɛn cäŋ a ram mi lɛp thokdɛ gua̱a̱th mi wakä mi nakä Nuääri thi̱n. Right now näk ëë ca näk na pan ni ji̱n ŋuan wi̱cdɛ kɛl. Ɛ ja̱a̱ŋ ni di la ji̱ Nyagasa kiɛ ni di kɔk kɛn kuakiɛn. Wakä pɛth dee duɔ̱p gua̱a̱th mi jäl kɛ thi̱n kɛ jiɛn in kä Juba naŋ kɛn kuak naŋ kɛn kä Panyijiar. Kä ca kɛ wä näk ni wä ba̱a̱dɛ mi cikɛ kɔn dem thɛɛ ram mi mɔ ci ni ruac kä kɛ right now ruac kɔn in. Thil ram mi ci ruac kɛ ta̱a̱ da̱a̱n näk kɛ Nuääri. So bia ŋa̱c ɣöö Nuääri wut ɛmɛ mi cɔal kɛ Bol Mel ɛ cɛ Nuääri kɔn diaal cɛ kɛ kɔk mi kɔ kɔk ni ji̱ Uganda. Kɔk kɛ kɛ yio̱w dee ku wi̱i̱ a Nuääri tɔ. Ɛŋu mi derɛ kulɛ lat? Kä jɛn la kɔk ni ji̱ kɛ yio̱w ti ŋuan mi kɔk kɛ yio̱w ŋuan cɛ thuɔ̱k bi cu biɛt. Kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ mi yɛ ka̱mi bi gaat bi naŋ duel gɔ̱rä bi nyiŋ diaal kɔn go̱o̱ri bikɛ pay. Anything mi dɔ̱ŋ la difficult kä jiɛn wɛn ɛmɔ bikɛ rialikä so thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee lɛ go̱o̱r kɛ jiɛn ɣöö Nuäär bikɛ defend. Mi ɛ ji̱n ku Nuäär kukɛ defend point du ji̱ ram ɛmɔ bi ji̱n ɛ victim. Jiɛn dan lɛ ro̱o̱dɛn tämɛ. Mi banɛ ŋa̱c ji̱n ɣöö nɛnɛ ci wut cɔal kɛ Bol Mel cɛ ti wi̱i̱ kɔam lɔrä baaŋ ti wi̱i̱ kɔam kɛ ɣöö jɛn bɛ Nuääri bɛ kɛ näk bɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë cin ja̱a̱ŋ ɛ tuɔk ɛ ji̱ mëë ca tuɔk ɛ Kiir Mayardit bɛ jɛ go̱r mɛ bɛ jɛ succeed mi mɔ. Then ɛ wake up thi̱n mëë tuɔk ɛ 2013 diɛw jɛ gar dee wi̱dan lo̱ŋ dɛr jɛ lɛp. Dee kɔn dhil ni la thuɔk. Kɔn cɔl kɔn dan kɛ kɔn Nuääri. Ba tëë mi ci kɔn ɛ pa̱r wec. Ɛn ɣöö kɛ kɔn Nuääri kɛ kɔn ji̱ Africa. Kɛ kɔn African. Okay? Ce̱t kɔn kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn tin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. But mi ci kɔn dan ji̱ kɛ ni ɣöö kɛ kɔn na, ɛŋu mi lat lotdan? Kɔn kɛ kɔn ji̱ Africa. La cuɔ̱c cuc kɛ ji̱ Africa ti kɔ̱kiɛn jɛ naan cuc kɛ kɔn, but mi thilɛ kɔn mat ji̱ Africa ti kɔ̱kiɛn mat kɛ rɔ̱diɛn kɛ ŋäc kɛn ɣöö min ci do̱r mi cɛ rɔɔdɛ mat ɛ jɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ca ka marginalize. Thil ram mi lak ka thokdiɛn la ja gɔɔk, lakin la ŋäc kɛn ɣöö nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti ci rɔ̱diɛn mat bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. But look at us. Ti kɔn däk lani. Kuakɛ ji̱ bi ti kui̱ ja̱a̱ni. Ɛ ji̱ Nuɛɛr in gua̱a̱th ɛmɔ. Ba ji̱ wä näk dämuɔr, bi dämuɔr bi wä näk. Däk dhɔrun, waŋ dhɔrun, bi wä lar mi ce̱tkɛ nɔmɔ. What is this? Ji̱n ci ji̱ raan, ci ji̱n do̱r Nuɛɛri. Ci ji̱n do̱r, ɛn tämɛ right now kɛ kɔn diaal ɛn ɣöö kɛ kɔn ji̱ African. Mi ca jiök ɛn ɣöö ji̱n African, ba wä lar ɛn ɣöö ti dhɔrɔndiɛn. Dɔ̱ŋ bi lar ɣöö ɛn raan wi̱c ɛmɛ, kä do̱rɔndiɛn. Ji̱n Nuɛɛr, so ŋa̱ckɛ ji̱ ɛn ɣöö ji̱n Nuɛɛr, ca ji̱ ŋäc ɛn ɣöö ji̱n Ja̱ŋ. So please do not betray your own people. Ji̱ Nuɛɛr ɛmɔ. Näk kɔn ɛ thilɛ ram mi pal kɛ mëëdan kɛ 2013 thilɛ ram ca päl. Ɛn raan ɛ target kä Nuɛɛri. Gua̱a̱th ca ji̱ jek thi̱n ɔ. Thilɛ ɣöö ŋi̱i̱c ji̱n ɣöö ci ji̱n ram mi mɔ, mi la Nuɛɛr as long as ti kɛ ga̱a̱r, kiɛ ruac kɛ thuŋ naath, kiɛ ŋi̱i̱c thuŋ Nuɛɛri, Ɛ ji̱n target. Diɛ yɛ ciat ŋuan ciak liŋ ni ɣöö kua nath kua kɛ näk kɛ malɛ käruadɛ. Wun a duëli cäŋ ja juŋ ji̱ malɛ kä ci malɛ loc ba näk ni ji̱. Whether li̱n ni ji̱n lɛl ni ŋu ba yɛ dhil näk ba yɛ ni min. Right now, a ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛmɛ bɛ jɛ loŋ. Ram mi la Nuɛr tämɛ ruac kɔn ɛ kä Juba tëë rɛy cucä. Tëë kä thok lo̱k. Mi wi̱i̱ rɔ lar ni ɣöö ji̱n Nuɛr. Jiɛn ji̱n kä Juba wi̱i̱ kä Nimule wi̱i̱ kä Uganda kä bi ja̱l dee duɔ̱ɔ̱m mɔ bi rɔ lar ni ɣöö ji̱n Nuɛr. Ɛn mi dɔ̱ŋ ruac kɛ thok Arabic kiɛ ruac kɛ thok English. But mi ca ji̱ ŋic dɔ̱ŋ ti kɛ ga̱r ŋɛth ɛn ɣöö ji̱n ti kɛ condition. Ji̱ ram mɔ ba i̱ dhil go̱rɛ kɛn i̱ tɔ̱ɔ̱n ɣöö bi kɛn yiet bi kɛn ɛ bath. But mi ci rɔ mat kɛ a lo̱o̱ ci rɔ lɛ lo̱o̱ ci ji̱ Nuɛr dɔ̱ŋ nyɛn dee i̱ kulɛ pɛlɛ. One thing dee lar i̱ jɛnɛ mi ti kɛɛl kɛ ji̱ tɛr la thuɔk, yes, deri behave like them kiɛ bi rɔ di pal piny ce̱tkɛ kɛ. But mi wi̱i̱ thok di lɛpɛ bi nɛɛk bikɛ betray bikɛ lat jɔɔr kɛ ba yɛn bikɛ yio̱w wi̱i̱ kɛ näk. Ɛŋu la luaŋdu mɔ? Of course you self kɛ diɛn kɛ wä cam thilɛ riɛk. Ca yɛn bikɛ yio̱w di kɛ cam. Okay, but ci wä ni kɛ extent kɛ ji̱n bi nɛɛk bikɛ wä näk. Ɛ kɛ wä ba ji̱ kulɛ ŋäth mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rɔɔd wän kɛ jɛ wän rɔɔdu. Yio̱w thukɛ, but maar do̱n Nuɛri cɛ thuk. Run bikɛ betray, but ta̱a̱ mi bi ben ɔ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱. Okay, go̱r kɔn ɔ banɛ wake up this time. Ci kɔn ɔ go̱r banɛ niɛn. Everybody kä kɔn bɛ yik wake up. Ɛnɔ bɛ mɛn daanɛ go̱r kɛ Nuɛr bɛ dhil ŋa̱c bi do̱ru bi ŋa̱c ɛn ɛ Nuɛr kɛ ji̱ ran Africa. Bi ruac ɛ la ran Africa mi tekɛ luaŋ ci bi la ram thil luɔt. Right now ɛn ca i̱ thiec ɛn tɛm tha̱a̱ŋ a ti kɛn ca ŋa̱c jɛ nuɔ̱k kɛn kɛ ji̱ Africa kiɛ lo̱k kɛn wä ba kuanɛ kɛ mi ca ji̱ Nuɛr la ja lo̱k tëë ni di lo̱k jɛ nuɔ̱k ba cɔl Nuɛri. But ɛ ji̱n do̱r mi dee tek di, you should be proud of yourself, all right? Di proud kɛ do̱ru. Ɛn wä cuali Nuɛr dee lɔcdu dee tɛth ɛlɔ̱ŋ. I̱ dee wi̱i̱ a jɛk ɛn rɔɔdu kɔ. Okay, cɛ jiɛk ɛn ɛmɔni ni diaal kɔn ti nɛn yɛn kɛ ɛn raan ɛ proud kɛ do̱rɛ. Ŋu mi ci proud ɛlɔ̱ŋ ɛ kɔn Nuɛri wä ca kɔn cak la ni di buɔ̱m buɔ̱m ni la Nuɛri. So jɔw mɛ go̱r dee nyuak a yɛ kɛɛl, yɛn i̱ diaal kɔn tin liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛ, lɛr in bia naŋ kɛ rɔ̱dun gua̱a̱th mɛ, bia dhil ŋa̱c ɛn ɣän walɛ. Rɛy wec kä Juba, ca dec UPDF, ca nɛn, wëë kä Bilpam, headquarter duŋ decni, SSPDF. Okay, naŋ ni mɛ kɛ rɔ̱dun kɛl. Mɛ rɔ̱diɛn bia ŋa̱c, Bol Mel ɛn ɣöö bɛ la kuäär. Bɛ te kuäärä kɛ kuuthni dɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuɛɛri kɛ ɣöö lo̱kɛ jɛ ja̱a̱ŋkiɛn. The only thing bɛ ja̱a̱ŋkiɛn bɛ kɛ mat bikɛ cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl, ɛn mi cɛ go̱r nɔ bɛ Nuɛɛri bɛ kɛ kuɔth, kɛ ja̱a̱ŋ, jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bɛ te kuäärä kɛ jɛ. Nɔmɔ ɛ tactic kɛl mi use kɛnɛ tämɛ. Okay, cɛ go̱r nɔ kɔn diaal, bi kɔn bath, banɛ thuɔ̱k, banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi tuɔɔk. Mi kɔn an kɛpɛ la kɛl, thilɛ mi la rik cäŋ kɛl, thilɛ mi jiääk bi tuɔɔk kä kɔn, la mi na̱k kɛ kɔn ɛ, ta̱a̱dan ti kɔn dak la̱a̱ni kɛ jɛ, ci kɔn ŋäc ɛn ɣöö kɛ kɔn ŋa̱ni. Min ɛ ŋa̱c tɛ cäŋ ni media ni kɔn, okay. You know, ti mi ca lat ɛn ɣöö kɔn ti kɔn kɛ riɛk tɔ̱. Ci do̱r bä ci ŋäc ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ Nuɛr. Bi rɔ la, let's say, ta, tha̱a̱ŋ nath rɔ yɛn yuc jɛ raan gua̱dɔdiɛn. Kä ci jiök ɛn ɣöö ti kä a ji̱n ɛn ŋa. Cɛ bi la ri ɛn Nuɛr. La ja deny, la ra cuɔt cuɔt nɛn kɔ̱kiɛn. Lo guic jɛ Nuɛr thilɛ luɔt. But please be proud ɛn ɣöö ji̱ Nuɛr, okay? Nɔmɔ ni ŋa̱th jɛ nɔnɔ. Mɛn diɛn bia ŋa̱c kɛ juak, ɣöö nɛnɛ, ti kɔn kɛ lɛt jiɛth kä luaac cɛ la yinɛ mɛndan, ɛn ɣöö, ca nɛ kɔn ti la Nuɛri, Nuɛri jiɛn ŋuan wi̱cdɛ kɛl, ca kɛ näk, nɔnɔ, lɛt jiɛth kä luaac jɛn ɛmɔ kɛ ram kɛl mi ci kɛn rɛydiɛn jɛ ram kɛ mɔ, tuɔɔkɛ, kä Panyijiar, kamdiɛn kɛ Cuɛbet, ɛnɔ kä Lake State, kä Bahr el Ghazal, kä ca lat ɣöö nɛy tin kɔn ti nak kɛ Nuɛri gua̱a̱th ɛmɛ, wa kɛ ja̱a̱ŋ, kɛ jɔwdan ca lat, mi go̱o̱rɛ dee raan derɛ jɛ kɛp. Nɛ kɔn tɔ jiɛn kɛn, rɛy wec kä Juba, lo kɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ Nyagasa, ti la kuak la kɛ wiaa kɔk, cikɛ jiɛn kä Juba, kɛ lodiɛn jɔk yɛn gua̱thdan wa kä näk thi̱n, ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn nɔnɔ. Dumä ci kɔn jɔ pɛl bɛ, dɔ̱ŋ cɛ dee lɛ tuɔɔk kä kɔn, but la kɔn a guic ɛn ɣöö, mi ca ji̱ jiök ɛ ŋak ɛn ɣöö jäl ɛ baŋ thilɛ riɛk. No, you just go, kui̱c mi naan bä dɔ̱ la̱t ɛn wi̱n ɛmi. But please, cu ram mi mɔ jiök in ɣöö wer baŋ, kä cia jäl kɛɛl, ɛn ɣöö cu jɛ mɛ nhɔk. So juɔ̱ɔ̱r la kɛn a lar ba yɛ gaŋ, a bi security bikɛ yɛ gaŋ, then in the end of the day, bi end up ni ɣöö ba ji̱ näk. Ɛnɔ, kä ca ji̱ promise mi dan ɣöö ba ji̱ gaŋ dee duɔ̱p mɔ. Ciɛn tɛm ŋa̱c jɛn ɣöö cikɛ dee jal lɔr a baŋ, dee ji̱ jal kɛ dic, kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö piny cɛ gɔaa. Piny a wee kä Panyijiar ɔ, kä Mayom, cɛ gɔaa already. Ŋäc kɔn mi naan a tuɔɔk kä Unity State ɛn ɣöö ti ko̱o̱t ti kɛ thi̱n. A ci na dee jal lɔr a baŋ. Kɛn ja̱ŋ ni kɔn ɛ a kɔn näk, kɛ ja̱ŋ ni ya rialikä kɛɛl kɛ ni ri kɔn cual kɛ SSPDF, South Sudan People Defense Force. Kɛ ni ri kɔn a ri mat kɛɛl ti nak kɛ Nuɛri, pan kɛ cäŋ 28 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Go̱rɛ jɛn wä bidan ba ti cuŋä. Ɛn bia tekɛ mal, jɛn nan go̱rɛ rɔ dee nyuak a yɛ kɛɛl, nyuak kɛ radɔdiɛn, please, ŋäcni jɛn ɣöö a ji̱ Nuäär, be proud ni ɣöö cual i̱ Nuäär. Okay? Ce̱tkɛ do̱r in kɔ̱kiɛn, a ji̱ ran Africa, mɛ dee proud ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱th dan bi thi̱n, ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.